بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lasemenn dernier, nou finn aprann konsernan si zame finn gagn inpirte lor nou vetman, lor nou lekor, alor kouma eski nou netway sa inpirte la? E touzour an se ki konsern sa mem kiksoz, bann kiksoz ki Lislam finn konsidere kouma inpirte, e osi kouma eski nou lav sa plas la, sa parti la. Alor, enn masala ankor, loter li dir, وإن كانت على الأرض فصبة واحدة تذهب بعينها. Si zame finn gagn inpirte parter, savedir finn gagn li dan enn plas, ki li swa kot nou, dan nou lakaz, oubien ninport kot sa li ete, nou bizin netway li. Alor, ki nou fer? Nou ranvers delo lor la. Prev de sa, لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, letan ti ena sa bedwin la ti irine dan masjid du Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, صبوا على بول الأعرابي ذنوبا من ماء. Ranvers lor sa irinn la, savedir enn seo delo. Alor, seki bann savan zot ansegn nou kouma prinsip kan nou ena pou lav bann inpirte, savedir nou lav li, nou zet delo lor la, e kan nou trouve ki so tras oubien so loder li finn ale, alor a se moman la nou kone ki sa kiksoz la oubien sa plas la, li prop depi sa inpirte la. E konsernan osi bann lezot inpirte, seki nou aprann, li dir, ويجزئ في بول الغلام الذي لم يأكل الطعام النضح. Pe koz konsernan bawl al-ghulam. Bawl vedir irinn. Irinn de enn ti bebe. Alor, zot finn fer diferans ant lirinn de enn zanfan, savedir li an de kategori. Ena enn kalite bann zanfan ki zot ankor pe bwar avek zot mama, e ena bann ki vinn enn tigit pli gran, zot deza pe manze oubien pe bwar normalman, parey kouma bann lezot. Alor, seki nou fer dan sa sitiasion la, bazan lor hadith du Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki raporte par Imam Ahmad, Abu Daoud e Tirmizi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, بول الغلام ينضح وبول الجارية يغسل. Savedir, enn zanfan ki li pankor koumans manze, so irinn, si koumadir nou pran sa zanfan la, oubien li finn irine kelkepar, oubien mem li finn irine lor nou, alor li sifi ki nou selman rins li avek enn tigit delo. Me par kont, si enn zanfan ki li, li pli gran, savedir li deza pe manze parey kouma bann lezot, oubien li pe manz bann nouritir, alor dan sa sitiasion la, pou sa kalite zanfan la, si zame so lirinn finn gagn parter oubien lor nou, alor lerla nou lav li avek delo bien, parey kouma nou finn dir, nou lav bann plas kot finn gagn inpirte. Alor sa montre nou ki lirinn de enn zanfan, li inpirte, me selman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer ladiferans ant enn zanfan ki ankor pe bwar avek so mama, avek enn zanfan ki li enn tigit pli gran ki sa, li, li deza pe manze e bwar, savedir pe konsom bann lezot nouritir. E osi, enn lot masala ki vinn avek nou, loter li dir, وكذلك المذي. E koumsa mem al-madhi. Al-madhi, se kwa? Al-madhi, se enn likid, enn fluid ki sorti depi parti prive de enn zom. Avan ki sperm li sorti depi so parti prive, sa likid la li sorti, apel li al-madhi. Alor sa, seki sorti la, avan ki sperm sort depi parti prive de enn dimoun, li sorti parfwa bien tigit oubien kelke gout, alor sa osi li konsidere kouma inpirte. Sa osi li konsidere kouma inpirte, e sa osi li ena relasion avek dezir. Kan enn dimoun so dezir sexiel li manifeste, lerla sa likid la li sorti avan ki sperm li sorti depi parti prive de sa dimoun la. Alor sa osi, li konsidere kouma inpirte. Ki nou bizin fer dan sa sitiasion la? E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem, li finn gagn plizier kestion konsernan sa sitiasion la. Ena bann sahaba, radiyallahu anhum, zot finn trouv zot dan sa sitiasion la, lerla zot finn poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kestion. Par exanp, hadith trouv dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim. Kan finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn reponn, li dir, "Tawadda waghsil dhakarak." Savedir, li dir li, fer wazou kan finn ariv sa, fer wazou e lav to parti prive. Alor sa montre nou ki sa kiksoz la, li konsidere kouma inpirte. Si zame finn ariv nou dan enn sitiasion parey, nou ena pou al fer swalat apre sa, ki nou fer? Lav nou parti prive. Si finn gagn li lor nou parti prive e osi finn gagn dan nou vetman, nou lav nou parti prive e osi dan nou vetman oubien dan nou souvetman, kot finn gagn sa inpirte la. Nou rins li, nou lav li. Nou kone ki li finn ale. Lerla apre sa, nou fer wazou e lerla apre nou fer swalat. Alor, apel sa al-madhi, sa likid la, e li konsidere kouma inpirte dan Lislam, e nou bizin rasir nou, si zame nou finn retrouv nou dan enn sitiasion parey, nou fini pirifie nou depi sa, nou finn lav nou. E osi, enn parmi bann mas'ala ki atase avek sa, loter li dir, "Wa yasiru ad-dam." Ad-dam vedir disan. Disan osi, li konsidere kouma inpirte. Disan, li konsidere kouma inpirte, e ayat Koran, li kler lor la, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li inform nou konsernan bann inpirte, "Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna." Alor ladan, li dir, "Illa an yakuna maytatan", savedir bann zanimo ki finn mor koumsamem, ki pa finn fer zabah, e li dir, "Daman masfuhan", enn disan ki sorti avek presion e li an gran kantite, sa disan la, li konsidere kouma inpirte. Alor, si finn gagn sa lor nou, finn gagn sa lor nou vetman, nou bizin lav li. Nou bizin rasir nou ki so tras finn ale, savedir disan la, nou reisi lav nou depi sa. Me selman enn prinsip zeneral ki atase avek sa, loter li dir, "Wa yu'fa an yasirihi." "Wa yu'fa an yasirihi", savedir, si koumadir dan tou seki nou finn mansione la, par exanp, nou finn mansionn konsernan lirinn, nou finn mansionn konsernan madhi, samem sa likid ki sorti avan ki sperm sorti depi parti prive de enn dimoun. Nou finn koz konsernan disan, e osi disan, ena bann lezot kiksoz ki zot finn atase avek li, ki li vinn depi disan mem. Par exanp, e loter li dir, "Wa ma tawallada minhu min al-qayhi was-sadidi wa nahwihi." Savedir seki vinn depi disan, parey kouma ena, par exanp, enn dimoun li pe vomi, oubien dipi finn sorti depi enn dimoun kot li finn blese, li finn gagn dimal. Alor, tousala li vinn depi disan. Lerla sa prinsip la, zot dir, "Wa yu'fa an yasirihi", savedir si li tigit, li napa boukou. Par exanp, enn tigit mem lirinn de sa zanfan la, oubien enn dimoun, enn gout lirinn finn sorti, par exanp. Oubien nou dir, konsernan disan, enn gout disan finn sorti oubien finn gagn lor vetman de enn dimoun, oubien al-madhi, enn gout de sa, pa boukou, li pa finn sorti boukou, enn gout ladan finn sorti. Lerla dan sa sitiasion la, bann savan zot dir ki si li tigit, li napa boukou, lerla nou kapav, koumadir, li pa obligatwar ki nou lav li konpletman, kouma nou finn dir, nou lav sa inpirte la. Li sifi ki sa tigit la, nou kone, nou pas enn tigit delo oubien nou tir li, sa tigit la finn ale, me nou pa bizin fer enn lavaz konpletman de sa bann parti ki finn gagn sa la kan li tigit. Me si zame li boukou, la nou pou bizin lav li konpletman. Alor sa se enn prinsip ki bann savan zot finn ansegn nou konsernan tou sa bann inpirte ki nou finn mansione la. Si zame li napa boukou, li tigit, alor dan sa sitiasion la, nou kone ki nou kapav fer swalat mem avek li, oubien kom enn prekosion, nou kapav rins li. Me si sa bann inpirte la, li boukou, swa finn gagn lor noumem, lor nou lekor, oubien finn gagn lor nou vetman, alor dan sa sitiasion la, bann frer, nou bizin lav li konpletman, nou bizin pran sa prekosion la. Alor, plizier fwa, nou kapav retrouv nou dan bann diferan sitiasion. Par exanp, nou kapav retrouv nou dan enn sitiasion, mazi finn sorti depi nou parti prive. La, nou kone ki nou bizin fer kan nou retrouv nou dan sa sitiasion la. Enn dimoun, li kapav inn gagn enn ti dimal dan, li pe grate, par exanp, li trouv enn tigit disan finn sorti. Si li enn tigit, li pa boukou disan, pena okenn problem ladan, li fer so swalat. Me si disan la, li boukou, par exanp, li gagn dimal, li pe segne e sa disan la pe koule, pe ale mem koumsa, alor dan sa sitiasion la, la, li napa bon, li pou bizin koumsi lav li, aret li, lerla apre sa, li vini, li fer swalat. Li napa korek ki dan sa sitiasion la, kan boukou disan, li pe sorti, lerla sa dimoun la, li fer swalat. Alor, koumsa mem ankor, nou dir, par exanp, get sirtou zour kourbani, gagn disan lor nou linz. Alor, si li enn gout disan, pena okenn problem, me si li boukou, sirtou sa bann dimoun ki kot inn fer zabah la, sa disan la avek presion finn sorti, sa li inpirte sa. Sa li najis, li inpirte. Nou pa fer swalat avek sa kalite vetman la, oubien avek sa kantite disan la finn gagn lor nou. Swa nou sanz nou linz, dan lepase, bann la pa ti ena sa bann fasilite la. Lakoz sa, sa bann kestion la finn vini koumsa. Me nou, nou ena boukou fasilite, enn dimoun, li kapav, inn gagn boukou disan lor so linz, li pe sanz so linz, oubien inn gagn lor so lekor, fasil, li pe lav li, met deterzan, apre sa, li pe fer so swalat avek fasilite. Me selman, nou bizin konn konsernan sa bann prinsip la. Alor, sa bann inpirte la, li bien defini dan Lislam. Ena ankor ki pou vini apre, nou pou aprann, me nou bizin kone ki nou fer dan sa sitiasion la. Parski nou tou, enn dan lot, nou pou retrouv nou ladan. Nou kapav, parfwa, inn ariv nou sa, nou pa pe kone ki pou fer. Lerla nou vinn fer swalat, nou dan dout. Eski mo swalat inn aksepte oubien mo swalat pa finn aksepte? Eski mo'nn bien fer li koumsa, mo'nn mal fer, mo'nn pirifie mwa koumsa, oubien non? Alor, dan sa bann sitiasion la, lerla nou kone ki kan nou pirifie nou depi tou sa la, nou pe vini, nou pe fer nou swalat, e nou osi, nou lespri li trankil lor la, nou kone nou fer seki ti bizin fer, e ki Allah i aksepte nou ibadat kan nou finn fer li. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne ogmant nou konesans, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou pou nou pratik nou bann ibadat dan fason ki Allah li oule e li aksepte tou nou bann zefor, nou bann sakrifis ki nou fer pou li. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا.